Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Уазджытӕ нӕм сӕмбӕлдысты. Федералон хицаудзинады минӕвӕрттимӕ абон Дзӕуджыхъӕуы уыдис ӕмбырд. Йӕ архайджытӕ се ргом аздӕхтой энергетикӕйы къабазы фыдракӕндтимӕ тохмӕ. Рагацау рад бацахстай ӕмӕ дӕхицӕн дӕр удӕнцой, специалисты куыст дӕр фӕрогдӕр ис. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсыл шофыртӕ хъуамӕ электрон хыгъдмӕ гӕсгӕ райдайой хизын. Цы у, уый базыдтам. Фыййаджы былы цӕрджытӕм та цӕугӕдон ногӕй ӕвзиды. Йӕ былгӕрӕттӕ згъӕлынц, адӕм ын тӕрсынц йӕ уалдзыгон ивылдӕй. Уыдис ма дзы ахӕм хабӕрттӕ. Хсӕз сывӕллоны. Ӕнцон сын кӕм уыдзӕн, фӕлӕ ӕнгом бинонтӕй цӕрынц ӕмӕ сӕ цардӕй разы сты. Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй. Абон изӕрӕй Барбашовы фӕзмӕ ввахс ӕбӕрӕг шофыр йӕ хӕдтулгӕйыл скъуырдта фӕндаджы сӕрты фистӕгӕй ахизӕныл чи фӕцӕйцыд, ахӕм полицӕйаджы. Фыдгӕнӕг йӕхи бамбӕхста. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕ уыдис ӕвзистхуыз Тойота. Цӕф адӕймаджы ӕвӕстиатӕй аластой республикӕйы клиникон рынчындонмӕ. Хӕдтулгӕйы хицауы фӕстӕдӕр ссардтой. Разынд сылгоймаг. Куыд загъта, афтӕмӕй фӕтарст ахӕм цауӕй ӕмӕ уый тыххӕй бамбӕхст. Барадхъахъхъӕнӕг органты куыстыл ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕныны фарстатӕм. Ӕмбырды архайдтой федералон, регионалон хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Сӕ ныхас дзы загътой Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабаз къуылымпыдзинӕдтӕ ййафы ӕхцайӕ. Йӕ иумӕйаг хӕстӕ хӕццӕ кӕнынц 270 миллиард соммӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, уый нӕ бӕстӕйы у ӕппӕты бӕрзонддӕр бӕрӕггӕнӕн. Уӕрӕсейы генералон прокурор Иван Сидорукы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ацы аз раиртӕстой 223 закъонхӕлды. Уголовон хъуыддӕгтӕ та 528 байгом кодтой. Сӕ фылдӕр сты энергетикон ӕвӕрӕнтӕ давынимӕ баст. Надеюсь, что итоги сегодняшнего совещания позволят выработать дополнительные шаги в этом направлении. И мы вместе с энергопоставляющими организациями, органами исполнительной власти и правоохранительными органами вместе отработаем эти вопросы и улучшим ситуацию, которая сегодня наблюдается и по платежам, и по потерям, и по всем остальным проблемам. Ӕмбырды фӕстӕ Битарты Вячеслав ӕмӕ Сергей Чеботарев бабӕрӕг кодтой къалбасты уадзӕн куыстуат. Проект ӕххӕстгонд ӕрцыд Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты программӕйы фӕлгӕты. Куыстуат дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Байгом уыдзӕн 10 декабры. Иу афӕдзмӕ цӕттӕ продукци уадздзӕн тоннӕ ӕмӕ рдӕг. Цӕгат Ирыстоны уадзын райдайдзысты нырыккон рухсдӕттӕг системӕтӕ. Уый рабӕрӕг республикӕйы хицауад ӕмӕ Волжскы рухсдӕттӕг техникон завод «Луч-ы» минӕвӕртты фембӕлды рӕстӕг. Инвестортӕ фӕнд кӕнынц рухсдӕттӕн продукци аразыны куыстуат нӕ республикӕйы байгом кӕнын. Проект хуыйны «Заря Осетии». Тагъд рӕстӕджы кусын райдайдзӕн завод «Бином-ы» бӕстыхайы. Рухсдӕттӕг прибортӕй уӕлдай ма куыстуат уадздзӕн электрон техникӕ дӕр. Инвесторты ныхӕстӕм гӕсгӕ гӕххӕттытӕ сты цӕттӕ, хъӕуы ма ӕрмӕст специалистты бацӕттӕ кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хицауады сӕйраг хӕс у инвестортӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Битарты Вячеслав ма бузныджы ныхӕстӕ загъта амалхъом адӕймӕгтӕн, Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ цӕст кӕй дарынц, уый фӕдыл. Тольяттийы уазӕг амалхъом адӕймӕгтӕ ма кусынц ӕндӕр проекттыл дӕр. Баст у донхорыггӕнӕн машинӕтӕ «Кубань» ӕмӕ фрегат аразынимӕ. Проекты руаджы байгом уыдзӕн нырыккон куыстуат, адӕмӕн дзы сараздзысты уавӕртӕ. Райсом та Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлдзӕн Мызуры цӕрджытимӕ. Фӕнд кӕны бынӕттон социалон фарстатыл ӕрдзурын. Ӕмбырдмӕ ӕрбацӕуыны бар ис алкӕмӕн дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Битарты Вячеславы ахӕм фембӕлдтыты фӕстӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ сӕ бынатӕй кӕй банкъуысынц. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы ныртӕккӕ шофыртӕн сӕ бон уыдзӕн рагацау рад бацахсын. Уый та уымӕн ӕмӕ алыхуызон хӕдтулгӕтӕн электрон рад сараздзысты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы хъӕппӕрист куыст зынгӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ зоны нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ уын сӕ нӕ бавгъау кӕндзӕн. Зымӕг нырма ныр райдыдта, афтӕмӕй Арвыкомы фӕндагыл уӕзӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл ныххал сты. Рад суанг 9 километры у. Фенӕн дзы ис куыд уӕрӕсейаг номыртимӕ хӕдтулгӕтӕ, афтӕ фӕсарӕйнӕгтимӕ дӕр. Арӕныл хӕдтулгӕтӕ ныссӕнд сты, уымӕн ӕмӕ фӕндаг ӕртӕ боны ӕхгӕд уыд. Гуырдзыстоны рдыгӕй мит ӕруарыд. Много вам приходится в очереди стоять? До пенсии, можно сказать, каждый раз. Вот сейчас организовывать стали какие-то площадки отдельные для того, чтобы очередь была более упорядочена. Что вы об этом думаете? Ну, вроде бы, если так, так нормально, но просто там не так особо нормально работают, я так могу сказать. 3 месяца назад я вот попал на такую систему, а до этого не было такой системы. Ну, в лучшую сторону что-нибудь изменилось? Ну, то, что машина уже не стоит на обочине, а уже стоит на стоянке, и идешь, ну, как не переживаешь уже за машину, что кто-то зацепит или еще что-нибудь с ней случится. Хӕдтулгӕты шофыртӕн цы системӕйы кой кӕнынц, уый руаджы цӕстдарӕн уадзӕн пункты рад хъуамӕ фӕкъаддӕр уа. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд куыстытӕ дӕр фӕтагъддӕр уыдзысты. Акъоты Георгий Цӕгат Ирыстоны райрӕзтады агентады разамынд дӕтты международная кооперация ӕмӕ логистикӕ зӕгъгӕ къабазӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ электрон хуызы рад куы саразой, уӕд арӕнты сӕрты ахизын фенцондӕр уыдзӕн. Согласовано, и сейчас это из того- Ныртӕккӕ райдайдзыстӕм ног хуызы кусын. Уӕзӕгтӕ Уӕллаг Ларсы пунктмӕ ӕрбахӕццӕ кӕныны размӕ бӕрӕггонд уыдзысты таможняйы иртӕстыты хатдзӕгтӕ. Уый куыст зынгӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн. Ныртӕккӕ цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсыл суткӕмӕ ахизы 700 уӕзӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕйы. 7000 та бавӕййынц адӕймӕгтӕ. Уый у, цас ын ӕмбӕлы, уымӕй 5 хатты фылдӕр. Уӕвгӕ экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны хӕдтулгӕты нымӕц кӕндзӕн фылдӕр. Хъуыддаг бакусинаг кӕй у, ууыл Цӕгат Ирыстоны дӕр сӕттынц. Электрон радӕй кусыныл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. 2024 азмӕ фӕнд кӕнынц цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы сцалцӕг кӕнын. Федералон национ проект «Международная кооперация и экспорт»-ы фӕлгӕты ма хъуамӕ фӕфылдӕр уой уадзӕн бынӕттӕ. Уый дӕр куыстыл хуыздӕрмӕ сахаддзӕн. Хъулаты Юрий, Хъуысаты Мӕдинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 1980 азы 1 декабры Дзӕуджыхъӕуы 42-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕй амынӕты чи бахауд, уыдон фембӕлдысты сӕ ирвӕзынгӕнджытимӕ. Сохцӕ кодтой 30 азы размӕ. 10-аздзыд скъоладзаутӕй ныртӕккӕ алчидӕр йӕ цард сарӕзта. Фӕлӕ ма ныр дӕр хъуыды кӕнынц, фыдгӕнджыты къухтӕй сӕ чи ратыдта, уыдоны. Нӕ сӕ рох кӕнынц. Семӕ сын ис лымӕн ахастдзинӕдтӕ. Мадзалмӕ скъолайы рауагъдонтӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Архайдтой дзы хистӕркъласонтӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой Советон Цӕдисы мидхъуыддӕгты министрады сгуыхт кусӕг инӕлар-майор Бӕтӕгаты Таймуразы. Йӕ руаджы уыцы заман ногӕй боны рухс федтой. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. 4-ӕм къласы ахуырдзауты сӕ ахуыргӕнӕгимӕ амынӕты райстой экскурсийы фӕстӕ. Бандиттӕ домдтой ӕхца ӕмӕ фӕнд кодтой фӕсарӕнтӕм алидзын. Мидхъуыддӕгтӕ архайды руаджы террористтӕн уый сӕ къухы нӕ бафтыд. Операцийы рӕстӕг иу ӕхст дӕр не рцыд. 2 азы фӕстӕ уыцы цаутыл систой киноныв «Взбесившийся автобус», зӕгъгӕ. Фыййаджыбылы цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц. Кӕдӕм ма ныффыссой сӕ хъаст, уый нал зонынц. Ныр дыккӕгӕм аз хъӕуы раз цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ згъӕлынц. Дон йӕ рӕбынты ахӕры ӕмӕ ӕрӕджыйы арӕзт фидаргӕнӕнтӕн сӕ хъомыс ницыуал вӕййы. Адӕм тӕрсынц, уалдзӕджы та донивылды бын куы фӕуой, уымӕй. Иумӕ сыл 2 хатты не рцыд ахӕм хабар. Уавӕры аххосӕгтӕм лӕмбынӕг ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. Фыццаг бакастӕй цӕугӕдон никӕй хъыгдары, фӕлӕ дӕллаг Фыййагдоны цӕрджытӕ афтӕ нӕ зӕгъынц. Ныр дыккӕгӕм аз дамбӕ пырх кӕны. 2008 азы йӕ сарӕзта компани «Велес». Фӕлӕ сӕрдӕй нырмӕ былгӕрӕттӕ куыд ныффидар кодтой, афтӕ хӕлынц. Хъӕуы цӕрджытӕ донивылд цы у, уый хорз зонынц. Ӕрвылаз дӕр дон йӕ былтӕй акӕлы. Тынг уарынты иу куы уыди, уӕд Фыййагдон чи, уый раивылдис. Ӕмӕ нӕ хъӕуы цалдӕр уынджы. Хӕдзӕрттӕ чи сты, уыдон иу доны бын баззадысты. Подвалты хӕдзӕрттӕ сты, цы фос уыдис, уыдон иу дон ахаста. Хъӕуы цӕрджытӕ арвыстой писмо ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадмӕ, фӕлӕ бӕлвырд дзуапп нӕ райстой. Бынаты куыста сӕрмагонд къамис. Рабӕрӕг кодта дамбӕ базилинаг кӕцы бынаты у, уый. Фӕндзай метры дзы у тӕссаг уавӕры. Фӕлӕ нырма бӕрӕг нӕу, чи ӕмӕ йӕ кӕд сцалцӕг кӕндзӕн. Цӕрджытӕ курдиӕттӕ арвыстой районы ӕмӕ республикон прокуратурӕтӕм дӕр, фӕлӕ дзуапп никуыцӕй райстой. Дамбӕ цы компани арӕзта, уый генералон директор Габанты Валерий 2016 азы сси Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Ныр былгӕрӕттӕ дӕр сты йӕ бӕрны. Радтам курдиат, ныффыстам, ӕмӕ нын кӕцы курдиатӕн махӕн дзуапп радтой администрацийы, Министерство экологимӕ арвыстой уыдон дӕр курдиат, цӕмӕй алыг кӕной уыцы фарста. Стӕй иу цасдӕр рӕстӕгмӕ куы нӕ уыдис дзуапп, стӕй ницы арӕзтой, уӕд та ногӕй мах ныффыстам курдиат, ӕмӕ уыцы курдиатӕн нын ӕппындӕр дзуапп дӕр нӕ радтой. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕнтӕ хӕлынц, дон йӕ цӕуыны бынат кӕй ивы, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ дамбӕ ӕнӕхӕлгӕ лӕудзӕн, уый ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъӕн нӕй. Районы ныртӕккӕйы хицауадмӕ дӕр бахатыдыстӕм, базыдтам, чи ӕмӕ кӕд ӕркӕсдзӕн фарстамӕ. Исдзыстӕм гӕххӕттытӕ, ӕркӕсдзыстӕм, цыдӕриддӕр дзы ис, чи арӕзта, уыцы хӕдзарадимӕ дӕр, стӕй чи спълан кодта ӕмӕ чи бакуыста, уыдон се ппӕтимӕ дӕр ӕркӕсдзыстӕм хъуыддагмӕ ӕмӕ хуыздӕр куыд уа, афтӕ йыл бацархайдзыстӕм аразын хъӕумӕ, цӕмӕй нӕ хъӕутӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуой дон ивылдтытӕй тыххӕй. Адӕм тыхсынц, мӕт кӕнынц, уарынты рӕстӕгмӕ дамбӕ куы нӕ саразой, уӕд та сӕ донивылдтытимӕ тох кӕнын кӕй бахъӕудзӕн, ууыл. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмы бон. Тӕригъӕдмӕ сӕ ничи ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Иннӕ адӕм ӕмрӕнхъ лӕууынц, сӕхи алыгъуызон дӕсныйӕдты фӕлварынц, кӕцыдӕртӕ та спорты бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм тырнынц. Нӕ уацхӕссӕг уын радзурдзӕн, инвалидты къӕлӕтджыны чи бады, уыдоны цардуарзондзинады тыххӕй. Ӕвӕдза, цас бӕллицтӕ уыд ӕвзонг лӕппуйы зӕрдӕйы, фӕлӕ Цӕрикъаты Амурбегӕн йӕ цард доны тӕбӕгъау фӕфӕлдӕхт. Ӕртӕ азы размӕ фыдбылызы бахауд. Ӕрыгон футболистты командӕ ерыстӕй хӕдзармӕ сцӕйздӕхт. Цы хӕдтулгӕйыл цыдысты, уый фӕндаггон бӕллӕхы бахауд. Амурбегӕн йӕ астӕуыхъӕд ӕвзӕр цӕф фӕцис. Уӕдӕй фӕстӕмӕ инвалидты къӕлӕтджыны бадгӕйӕ баззад. Фӕндаггон фыдбылыз куы ӕрцыд, уӕд ӕз минутырдӕгмӕ бамбӕрстон, мӕ астӕухъӕд хъыгдард кӕй баййӕфта, уый. Уымӕн ӕмӕ мӕ къӕхтӕ нал ӕмбӕрстон, мӕ буар тынг рыст. Уый фӕстӕ рынчындон, операци, тӕрсгӕ нӕ фӕкодтон, ӕмбарын ӕй, ноджы ӕвзӕрдӕр фӕстиуджытӕн сӕ бон ӕрцӕуын кӕй уыд, уый. Автобусы 15 лӕппуйӕ уыдыстӕм. Уыдон дарддӕр хъазынц футболӕй. Уый та мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Ахӕм цардыуагмӕ ӕрыгон спортсмен ӕппындӕр цӕттӕ нӕу. Ныртӕккӕ дуканимӕ, киномӕ, суанг ма уынгмӕ рацӕуын дӕр лӕппуйӕн зын у. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн нӕ республикӕйы хъӕугӕ мадзӕлттӕ арӕзт нӕй. Уымӕ гӕсгӕ сын горӕтмӕ рацӕуын зын у. Амурбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕхиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕртты руаджы ирвӕзынц. Фыццӕгӕм уӕладзыджы цӕрын. Мӕ фыдимӕ иумӕ фатермӕ схизӕн сарӕзтам нӕхи хъаруйӕ. Фадат мын фӕзынд иунӕгӕй мӕ хъуыддӕгты фӕдыл рацӕуынӕн. Раздӕр пандустӕ ис нӕ горӕт ӕви нӕ, уымӕ мӕ хъус нӕ дардтон. Фӕлӕ ныр къуылымпытӕ ййафын куы райдыдтон, уӕд сӕ бамбӕрстон. Амурбеджы хуызӕттӕ нӕ республикӕйы бирӕ сты. Ахӕм хуызы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны нымӕц 17 000 адӕймаджы бацис. Ӕрвылбон сын сӕ цард фӕрогдӕр кӕныныл архайынц. Сӕйрагдӕр та се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕныныл. Ахӕм федералон программӕмӕ гӕсгӕ куыст ног азы дарддӕр кӕндзысты. Мах куыстуат хъӕугӕ дзаумӕттӕй ифтонг кӕнӕм. Уый нын нӕ куысты авналӕнтӕ парахатдӕр кӕны. Нӕ сӕйрагдӕр нысан, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн сӕ низ фӕрогдӕр кӕнын. Цӕрикъаты Амурбегыл 19 азы цӕуы. Уыдонӕй дыууын йӕхи футболы фӕлвӕрдта. Афтӕ йӕм каст, ӕмӕ спорты йӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕд сты. Фӕлӕ та йӕм цард йӕ мидбылты бахудт. Ныр йе ргом спорты ног хуызмӕ аздӕхта. Рапирӕ йӕ къухмӕ иу мӕй размӕ райста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй тохы бацӕугӕйӕ фӕхъуыды кӕны ӕрмӕст уӕлахизыл. Йӕ хъару ӕнӕвгъауӕй хардз кӕны тренировкӕты. Почему фехтование? Фехтовани цӕмӕ, фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ дзы футболимӕ иудзинад ис. Кӕмдӕр дзы ныхмӕлӕууӕджы фӕсайын хъӕуы, кӕмдӕр цырд фезмӕлын. Мӕ зӕрдӕ та мын ӕппӕты тынгдӕр уымӕн балхӕдта ӕмӕ олимпаг хъӕзтыты хуыз кӕй у. Мӕ фӕндтӕ, мӕ хъуыдытӕ баст сты спортимӕ. Амурбег сӕрмагонд залы архайы. Ам спортсментӕм уӕлдай цӕстдард ис. Ам сӕ ничи дих кӕны. Уӕдӕ тӕригъӕдмӕ дӕр не нхъӕлмӕ кӕсынц. Уымӕн ӕмӕ сты профессионалон спортсментӕ. Ерыстӕм куы фӕцӕуӕм, уӕд Беслӕны аэропортмӕ фӕндагыл Амур фӕбады йӕ инвалидты къӕлӕтджыны. Уымӕй уӕлдай ма фӕласы фехтованийы сӕрмагонд къӕлӕтджын ӕмӕ йӕ дзаумӕттӕ. Афтӕмӕй атӕхӕм. Амурбег зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Йӕ размӕ бирӕ хӕстӕ ӕвӕры. Фӕнды йӕ паралимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау суӕвын. Фӕлӕ царды йе стырдӕр бӕллиц у инвалидты къӕлӕтджынӕй сыстын. Бантысӕд ын. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмы боны ма Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды социализацийы центр ахӕм сывӕллӕттӕн сарӕзта акци. Мадзал у ӕрвылазон, арӕзт ӕрцыд ӕвдӕм хатт. Йӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнады ӕргом инвалидтӕм аздахын. Мадзалмӕ ӕрбацыд 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Республикӕйы инвалидты фарста у ахсджиаг. Бӕрӕгбоны сывӕллӕтты ирхӕфстой аниматортӕ ӕмӕ быдзӕутӕ. Социализацийы центр аразы тренингтӕ ныййарджытӕн дӕр. Акцийы сӕйраг мадзал у, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъыгдӕр цы сывӕллӕттӕн у, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сӕм республикӕйы ӕхсӕнады ӕргомдӕр раздахын. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы фылдӕр хъару, сӕ алыварс бирӕ хорз адӕм кой, цӕмӕй сын сӕ фӕлмӕн ныхасӕй ӕмӕ хъуыддӕгтӕй ӕххуыс кӕной. Чидӕр иу сывӕллоны схӕссынмӕ дӕр тыххӕй йӕ ныфс бахӕссы. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕн та фӕраст сты. Ӕлборты бинонтӕ ӕрмӕст Хъӕдгӕроны цӕрджытӕн не сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Сӕхи ӕртӕ фыртӕй уӕлдай ма райстой ӕхсӕз сывӕллоны. Ӕнцон сын кӕм уыдзӕн, фӕлӕ ӕнгом бинонтӕй цӕрынц ӕмӕ сӕ цардӕй разы сты. Ме мкусӕг Биджелты Бертӕ федта амондджын бинонты цард йӕхи цӕстытӕй. Нӕ бинонтӕ ам не сты ныр иууылдӕр. Изӕрӕй куы рымбырд уӕм, уӕд нын фаг дӕр нал фӕкӕны. Хъӕдгӕроны цӕрӕг Ӕлборты бинонты уындӕй зӕрдӕ райы. Роберт ӕмӕ Еленӕйӕн ис фараст сывӕллоны, уыдонӕй ӕхсӕз сты хӕсгӕ. Хӕдзары хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай сын сӕ цотӕй нӕй. Се ппӕты дӕр уарзынц ӕмхуызон. Еленӕйы уырнгӕ дӕр никуы бакодтаид, ахӕм стыр бинонтӕ кӕй бауыдзысты, уый. Фӕкӕсынц нӕм ӕрдхӕрдтӕ, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фыццаг сӕ куы райстон, уӕд мӕм хорз фӕкастысты сыхагӕй дӕр, ӕмгарӕй дӕр. Чи мын цы хаста, чи мын цы хаста. Афтӕ ӕмбырд мын кодтой цыдӕртӕ, цыдӕртӕ. Фыццаг аз мын уыди зын, фӕстӕ мын гыццыл фенцондӕр и. Хӕсгӕ цот сты хӕрзхотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ. Ӕвӕгӕсӕй куы баззадысты, уӕд сӕ ӕлбортӕ сӕхимӕ райстой сывӕллӕтты хӕдзарӕй. Ныр сӕм фондз азы цӕрынц. Райдианты уыд зын, зӕгъы Еленӕ, цалынмӕ кӕрӕдзиуыл нӕ фӕцахуыр стӕм. Кӕд сывӕллӕттӕ алыхуызон сты, уӕддӕр сӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр Еленӕ фӕндаг ссардта. Чи дзы кафджытӕм цӕуы, чи та спортмӕ ӕмхиц у. Сабыр дӕр не сты, фыдуаг дӕр не сты. Сывӕллӕттӕ куыд вӕййынц, афтӕ сты. Дыууӕрдӕм кӕнынц. Куы сӕ цы фӕфӕнды, куы сӕ цы фӕфӕнды. Чи зӕгъы, ӕз борьбамӕ цӕудзынӕн, уый боксмӕ цӕудзӕн, уый цыфӕнды. Алана куы медмӕ фӕзӕгъы, куы йе мвыдымӕ фӕзӕгъы. Хӕсгӕ цоты хистӕр Аланӕ кӕд йӕ фидӕн цавӕр дӕсныйадимӕ бӕтты, уый кӕронмӕ нӕма сбӕлвырд кодта, уӕддӕр ныридӕгӕн бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста армрестлингӕй ӕрыгӕтты хсӕн. Республикӕйы фӕстӕ нӕм уыди Россия, Россия нӕм уыди Екатеринбургы. Уым райстон фыццаг мӕ дыккаг бынат. Фӕстӕ уый куы рамбылдтон, уӕд нӕм уыди Европӕ. Уыцы соревнованийтӕ уыдысты в Болгарии. Уым дӕр райстон фыццаг бынат. Болгарийы фӕстӕ нӕм уыди Мир. Миры сдӕн третий бынат. Еленӕ ӕмӕ Робертӕн сӕ дыууӕ хистӕр фыртӕн ис фӕйнӕ дыууӕ сывӕллоны. Афтӕмӕй чындзытимӕ ӕмӕ цоты цотимӕ цӕрынц иу хӕдзары. Кӕстӕртӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, хӕдзары се ппӕтӕн дӕр вӕййы йӕхи куыст. Къуындӕг сын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕ та рӕзынц. Сывӕллӕттӕ уже куыд дынджырдӕр кӕнынц, афтӕ мын зындӕр у. Гыццылӕй куы уыдысты, уӕд ӕнцондӕр уыди. Иу къомнӕты дӕр-иу бацыдыстӕм, ныр та уже мӕнӕ ӕртӕ къомнӕты цӕттӕ кӕнӕм. Роберт ӕмӕ Еленӕ сӕ хистӕр фыртимӕ бавнӕлдтой хӕдзар фестырдӕр кӕнынмӕ. Ӕххуысмӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц сӕхи амӕлттӕй. Ӕлбортӕ стыр ӕнгом бинонты дӕнцӕг хӕссынц бирӕтӕн. Биджелты Бертӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Валентина Петрова сбӕрӕг кодта йӕ 100 азы юбилей. Цӕры Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ юбилейы фӕдыл ын раарфӕ кодтой йӕ хӕстӕджытӕ. Валентина Петрова райгуырд 1980 азы Воронежы. Фӕстӕдӕр ӕрцард Кавказы. Хӕст куы райдыдта, уӕд куыста медицинон хойӕ. Ирвӕзын кодта, тохы быдыры-иу чи фӕцӕф, уыцы салдӕтты. Йӕ юбилейы фӕдыл ын суанг ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр ма раарфӕ кодтой. Сылгоймагӕн уый йӕ зӕрдӕ лхӕны, йӕхимӕ хъусынмӕ йын рӕстӕг нӕй. Вы знаете, стараюсь держаться. Мӕхиуыл кусын, арауай-бауай кӕнын. Мӕ ивгъуыды бонтыл арӕх фӕхъуыды кӕнын. Ӕз бирӕ фӕцардтӕн ӕмӕ царды бирӕ цыдӕртӕ федтон. Хӕсты рӕстӕг куыстыл мӕхи никуы атигъ кодтон. Уый нӕ равдысты фӕстаг хъусынгӕнинаг нӕ ног фембӕлдмӕ.